Anapa ma' molodhân ta' ghellem marè? Jhâ' sampè' mangkèn Jumadal Ula, mangkèn pagghun amolod. Dhiyâ sèttong, ta' lem marè abâ' sè terro tapangghiyâ bân Nabbhi. Ta' ghellem marè abâ' sè malolo terro syafa'atta Nabbhi. Bân ta' ghellem marè abâ' sè malolo kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Maka ta' lem marè jhughân amolodhân niat menghormat lahirnya Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sè jelas, "Man ahabba syai'an faqad aktsara min dzikrih." Sapa orèng sè lebur ka sèttong parkara, pagghun nèka, bânnya' nyebbhut orèng ghânèka, parkara ghânèka. Senneng ka mano', la dâ' bhânta laèn la bâ mano'. Lebur ka sound system, nèka, sè andi' sound nèka. Nèka long-polong napa dâ' sè andi' sound nèka? Iyâ, mon bâ'na dâ' iyâ ro marèn bân toman konjhângan parpan, anu, ro, parpan nangghâ' pangajiyân pas sè ngonjhâng Kè Musleh. Iyâ, sè ngonjhâng Kè Musleh. Iyâ, dâ' remma paneggu'na mik ro. Apa, bâk jhâu rowa. Arè bân kodhu anu terros pas èbahas. Mon Kè Kholil Yasin rowa, enjâ' rowa, kèng kodhu bâdâ aèhona rowa. Arapa? Arowa biyasana bâdâ syi'iran-syi'irna. Kè Musleh ta' nyanyi, jhubâ' sowarana rowa. Sanèka, nèka, bhender, bhender, Kè. Mon bân ngonjhâng kèyaè anu rowa, Nyai Hayyina rowa. Aro biyasa nyaman sowarana rowa. Bâbâk bâdâ ces-ngeces sakonè' rowa. Nèka sakanca'an. Anapa? Jhâ' bur-leburna sound. Sampèyan jhughân bur-leburna ta' langkong, 2 jam. Apa? Huh, ajâm abâ'na jiyâ ma' pas mennang malolo, bârâmma jiyâ. Jamon, Kè. Jamon. Ajhâmo apa? Jhâmo tellor, dhiyâ pahadiyâ paghi' èberri' susu. Sè andi' ta' ajhâmo. Sè andi' ta' ajhâmo. Ajhâmo èjhâmoè. Ana'na èpasakola, SPP-na ta' èbâjâr. Ah. Imtihanna ana'na ta' èbâjâr. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon matè dinah, malè ajâ maddhu'na sè maca Fatihah. Pangaèngan bâdâ orèng terro namoy kèng terro èberri'na jhuko' sè palèng larang. Tarèng, Pak. Mano' kètèrna sè èbelli. Pak ngoca', "Oh, ma' ghun jhuko' nè?" Bah, 100 juta rè ko. Apa? Kètèran marè tabâr 100 juta rè ko. Mon kètèran marè tabâr 100 juta, jhâ' rèng sè èkabhuto monyèna bânnè dhâghingnga. Dhâddhi tamoyya terro èberri'na dhâghing sè palèng larang. Nyambelliyaghi no' kètèran, jâ. No' kètèran sè arghâ 100 juta karo. Yâ, ngo' mellè ayam panggang dâjâna, yâ. Tèmbhâng kakan no' kètèran ghânèka. Kan sampèyan nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâng-kadhâng bhârâng sè penting ta' èkadâ'aghi, sè ta' penting èkadâ'aghi. La nèka ruwet kaulâ bân sampèyan. Sè parlo èpakadâ', èpakabudi, sè parlo èbudi, èpakadâ'. Lebur anu ro, mangkèn, taon 2024. Pernak-pernik ro. Lebur ka pernak-pernik ro. Ta' lebur ka substansi gitu loh. Iyâ, ta' lebur ka substansi, lebur ka pernak-pernik. Dâlâ rombu ghâllu. Conto, nèka mon ngason nèka kan nyaman. Nèka dhâng-kadhâng bâdâ son kèto para rabu nyamanan orkes. Sala dâpa' ka pangajiyân apa ta' nyaman? Iki, iki. Lah, aro, ta' lebur, jâ. Empèyan nèka lebur ka pernak-pernik. Dinah makè sederhana nèka. Nèka kan sederhana nèka. Mangoca' sederhana, kè. Iyâ, jâ' terop apa di-budi sè adâ' ta' èberri' terop. Apa iyâ, kan berarti kan panitia rè nyedia'aghi ka sè lambat. Ka sè ngadâ' ta' osa polana la bhâjhengan dâ' iyâ. Lèlik tabâlik ongghu. Ghulâ ngabâssaghi ghi, bro. Maè budi sè berri'. Sè adâ' sè del-meddel, sè lèk-mandellik para rabu sè entar kadâ', adâ' dâ' terop, Pak. È budi sè lambat èteropèn. Yâ rebbhu'ân è budi. Sareng sè adâ' la cellep. Arèya, jâ' bâ terpal nèng adâ' rèya. Apa rèya lakè anu? Rebbhu' nèng è budi kabbhi. Yâ la ta' arapa jâ. Wahai para orang yang tidak berterpal. Bersabarlah. Mengapa? Karena Allah selalu bersama orang yang sabar. Wah. Wahai yang berterpal. Nikmatilah terpal itu. Rasakan kehangatannya. Marè dâ' èpatangi dâman. Kalangkong, kalangkong. Ndak boleh, Bun. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Lebur ka panitia. Kok polè? Kaulâ kadhâng aghellâ' kaulâ. Apa ma' jhâjhân sè sepintas? Kok kadhâng modorong sabârâng nyetta. Dhu, pas el-kael. Sabâ' ka berkat rèya. Wes, lanjut, ghi. Jadi, yang pertama, poin yang pertama adalah, ayo kita mengabdi kepada Allah. Ayo kita lakukan hubungan dekat dengan Allah sekedar butuhnya kita kepada Allah. Kapan kita yang tidak butuh kepada Allah? Seluruhnya kita pasti butuh kepada Allah 24 jam. Berarti bila mana sudah tidak mengabdi kepada Allah, sudah tidak menyembah kepada Allah, berarti itu sudah menabuh genderang permusuhan dengan Allah. Seakan-akan dia memproklamirkan diri, "Saya sudah tidak butuh kepada Allah." Seakan-akan begitu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng asolat, ghellâ' non, orèng asolat, itu berarti nandhâ'aghi, "Abdhina ghi' bhuto ka ajunan." Oh, ghâghâ' nè. Jhâ' asolat, "Abdhina cè' bhutona ka ajunan." Jadi gitu. Paham? Itu yang pertama. Yang kedua, yang akan ingin saya sampaikan adalah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dicipta oleh Allah, khuliqna lil ibadah. Kita itu dicipta memang untuk beribadah. Pak kancana. Khuliqna lil ibadah. Bahwa kita itu dicipta untuk ibadah. Maka setiap apa saja yang bernilai kebaikan, niati untuk beribadah. Baik yang ibadah mahdhah maupun yang ibadah ghairi mahdhah. Pure ibadah atau kebaikan yang bernilai ibadah. Padâ embiyan mangkèn nèka. Embiyan nèng è tanèyan nèka masa abhâjângnga sanèka. Jhâ' embiyan nèka kèng terro ngajhiyâ. Bhender? Berarti ka'dinto adalah nilai kebaikan yang bernilai ibadah. Conto polè, sampèyan alako ka sabâ, bâgiyân lakè'an alandhu', arao, bân èn-laènna, binè'an nèka para rabu manjhâ' bân èn-laènna, nèka nilainya adalah bernilai ibadah. Maka sampèyan sè bernilai ibadah seperti itu, niati karena Allah. Bila kita itu berniat karena Allah, ya dama wattasal. Ma kana lillah, ma kana lillah, dama wattasal. Barang siapa yang berniat itu karena Allah, dama, dawam dia, pasti continue, wattasal, dan pasti bersambung. Tapè mon orèng ka'dinto niatnya bukan karena Allah, ka'dinto pagghun ngambulân. Dhâddhi pengurus takmir. Dhâddhi pengurus takmir masjid ka'dinto adalah kelakuan mon secara duniawi paling ta' nyaman yang ada di muka bumi. Paling ta' nyaman. Arapa? Jhâ' tadâ' bâjârânna. Adâ' tadâ' bâjâr. Ghun ghâghâ' ro kepada ketua takmir masjid. Adâ' dâpa'. Ghun ollè kepada yang terhormat. Ollè pèssè, adâ'. Bendahara, ngastètè, polana pèssè masjid. Èteliti mon bân orèng. Ècurigai mon bân orèng. Sala abâ' ta' èbâjâr, ghi' ècurigai mon bân orèng. Arèya, palèng ta' nyaman. Tapi kalau niatnya karena Allah, engko' kèng terro aladhinna dâlem Allah. Bangga walaupun èca'-koca'è orèng. Bangga walaupun ta' èbâjâr bân orèng. Dâ' remma abdi karaton, Karaton Solo bân Yogyakarta, berapa sih bayarannya itu? Murah. Kaulâ pernah lambâ' ka'dinto èntar ka kassa', kèng abit pon ta' èntar. Kaulâ tanya, "Pak, jenengan itu kenapa mau menjadi abdi keraton dengan bayaran yang minim seperti itu?" Apa kata dia? "Saya jangankan dibayar, tidak dibayar pun saya bahagia."